Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Lampulung, yang saya hormati Bapak Imam Desa, yang saya hormati para tamu dan undangan, yang saya hormati teristimewa kepada kedua mempelai yang insya Allah semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Setiap orang yang menikah pasti ingin bahagia. Imma kina botting paru maupun botting laungnge pasti ingin bahagia. Tetapi ternyata, Bapak Ibu, tidak semua yang telah menikah itu bahagia. Bahkan engka tau de napaja mappangewang, de napaja massasa, de napaja mallotteng, naiyakia marepa mato memang. Iyana naseng toriolota makkeda sikomo sicecce'na, sicecce'na, jaji si ecce. Tapi insya Allah de gaga kue, akkomi megani teppu. Mabela. Setiap orang ingin bahagia. Maka kedua mempelai, resep yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, arba'u min sa'adatil mar'i. Narekko eloki bahagia dalam kehidupan rumah tangga, empat syaratnya. Yang pertama adalah antakuna zaujatuhu salihatan, mappunnaipi riasengnge baine masaleh. Maka anriki botting makkunraie, jadikanlah dirimu istri yang soleha. Apa ciri wanita soleha? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza nazarta ilaiha sarratka," narekko ditangnga-tangnga cawa cabbiru. Kamettotu makkunrai, masumange narekko itangnga. Jadi, uppa-uppanna natangngaki lakkaita cawa cabbiru ko. Aja mutuli manoko, aja mutuli macai, aja mutuli macceppa rupammu. Mangkatotu bene ele mattamussu, tangasso mattamussu, wenni mattamussu, makkeda lakkainna magi je mutuli mattamussu ndi, makkeda benena dampet-dampet kede mattamussu memang na ya ujaji. Apa ko memang tu modele namo ele di 100 juta. Nah, senyum ketika dipandang oleh suami, ada uang senyum, tidak ada uang tetap senyum. Jangan ada prinsip ada uang abang disayang, tidak ada uang abang. Ini kapuni makin dah. Ya sana yo, tetap disayang. Itu namanya senyum. Tetapi saudaraku mempelai laki-laki, tongengi beneta mesti senyum narekko tatangngai. Naiyakia idi buranewe, tebbutoi aleta pekko carana namalomo cawa beneta mitaki. Misalnya, lesuki pole mabbere jama, insya Allah malemma cawa beneta. Poleki mappalao sappa dalle halala, insya Allah malemma cawa beneta. Tetapi lesuki pole mappabbite manu. Kalau mau dicek bene ga mappabbite ga? Hah? Oh, makai ga? Iya, iya, sama meni itu. Namolo cawa beneta, marejji to cawa. Deta sempajang, namo malo cawa beneta, marejji to cawa. Jadi memang suami harus menampilkan dirinya supaya mudah disenyumi. Itu baru adil dalam kehidupan rumah tangga. Satu. Yang kedua, ciri wanita soleha, idza amartaha ata'atka, uppa-uppanna risuro ri lakkainna, naturusi perintahna lakkainna, dengan catatan selama tidak bertentangan dengan agama. Iyami narekko makkeda beneta, ibu, lakkaitta, ndi, makessing kapang narekko papalette annitta menre ko alinrota, supaya cantik wita pada artise. De nawedding turusi. Kenapa? Haram hukumnya wanita mencukur alisnya. Nah, Pak Ustaz, na de namatarang ya, ala bani spidol. Onro gayana we ompa'na jokka bottingnge, sisenna turu pusa'na nasussui, lolo manengi. Ala ni gayamu tu. Makanya sederhanalah dalam penampilan. Tapi tongengi makkunraie wajib naturusi perintahna lakkainna. Na anriki botting burane, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menghormati istrinya, sehingga de napoji suro benena. Maka dalam barasanji dikatakan, narekko seppi sandala'na alena jei, sape wajunna alena jei wajunna Nabitta sendiri. Tetapi apa yang dilakukan oleh Khadijah? Narekko naita Nabitta majje waju luppe, "Ya Rasulullah, iya pajama iyatu jama-jamanna makkunrai." Saling pengertian. Dena pada beneta, naitaki majje luppe mato, takkalla ko de majje ke daster kusape. Sisa mo majjai. Jadi ada saling pengertian. Maka adinda, Nabitta, de nengka nasuro benena, bahkan Khadijah mawewe suro Nabitta. Ketika beliau akan meninggal, apa kata Khadijah, "Ya, wahai Fatimah, narekko mateka matu, Nak, pada mani ambo'mu wedding ammani nadokkorekka surban yang dia miliki itu." Makkeda Nabitta, "Wahai Khadijah, magi natenniya kapadang secara langsung, saya di sampingmu." Makkeda Khadijah, "Ya Rasulullah, mawewe ka suroki." Begitu perhangkaan seorang istri kepada suami. Itu yang kedua. Yang ketiga, ciri wanita soleha, wa in ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Narekko de'i gaga lakkainna, najagaiwi waramparanna, nennia najagai siri'na. Tapi ini berlaku sama terhadap laki-laki. Anreki botting makkunraie, ye nassu lakkaitta jokka mappakkuliah, yarega jokka mappallaung, maka jaga dirimu di rumah. Tapi idi buranewe, massu ri bolaewe, tajagai to aleta, nasaba mage, maloppo bombanna lino makkukkue, Bapak Ibu. Betul. Saya saja penceramah, biasa mopa engka WA salah masuk, boleh kenalan dan sebagainya. Ya, aga malah mappakatu pengaruhna lino. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Agak tiki mate paman puluh pun sedih. Mata aja meta. Oh, Ibu. Tullega jagai matanna lakkaitta 24 jam? Tidak bisa, niga na WA, niga na SMS, niga na mappoto, niga majjama-jama, niga na sijokka. Tapi satu cara kata Nabi, narekko messuko ri bolamu, bacalah astaudiukallah. Siapa yang membaca doa tadi, maka yang ditinggalkan dan yang meninggalkan akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama syaratnya. Yang kedua, narekko eloki bahagia ni, wa auladuhu abraran, mappunneki wija-wija masaleh. Tapi harus dimulai dari bapak ibunya yang saleh. Pak, idi riolo. Metoki ko ambo indotta, wengngara iya, iya napasullakaka mata ambokku metauna. Iya makkukkue nanai pasullakang mata, makkutanani magi matammu ambo. Coba lihat. Riolo mappaguru gurutta, songkonna banna taro yase'na mejangnge, metoni kedo enak aja ke kedo, loka messu. Loka lo WC we, metoki di anak guru mage engka songkonna gurutta. Tapi pura ucoba-coba mappaguru taro songkok yase'na mejangnge. Upadangngi anak-anak, ya anak-anak, aja ga messu, loka messu cinampa. Celle-celle kako jendele mite, siselle anak-anak pake songkok e. Coba ni mite. Jadi pakessingi piarana, na luar biasa pengaruh makkukkue. Yang ketiga, ciri wanita, keluarga yang saleh, wa khulata'uhu salihin, mappunnai sahabat masaleh. Dan yang keempat, ayyakuna rizquhu fi baladi, mappunnai dalle masagena, jama-jama matentu. Anriki botting burane, mappammulani essoe, tanggung jawabna tomatoanna lapong makkunrai, apalagi bapaknya sudah meninggal, itu berpindah kepada dirimu seorang suami. Apa tanggung jawab suami? Satu, tanggung jawab dunia. Anrena beneta, pakeanna beneta, ongkosonna beneta, mulai cappa gemme lettu cappa aje. Apalagi di botting burane tapahangi, iyatu makkunrai pede losso, pede menre ongkosonna. Betul. Iya, pesanni nangka nononna ongkosonna makkunrai wajunna masoli. Apalagi ko engka botting to wajoe, engka pasandala sallokna, potto boronconna. Onro tona namoni namapella tuli mappapito. Palo ya pita ulawengngi. Tapi apa pimoki, apa pimoki, Pak, muya mapella to. Itu contoh tanggung jawab. Tapi burane mappallossa padalle hallala, dene mesti maraja sukkuru. Apa namotu maga egana puleanna idi buranewe, narekko dena maraja sukku makkunrai dega genna'na. Nappi wedding mammotoro, macinna si melli oto, kalamanna icicil. Iyanatu nappi makkedae adanna nasehae, iko buranewe pandanglah dada istrimu, kamu istri pandang kepala suami. Kenapa dada istri yang dipandang? Dalam dada ada hati, hati sumber perasaan. Makkunrai ndi malemma tersinggung. Sehingga narekko makkutana ganti-ganti benemu, maga mita tappaku deng, iko nandi terminal cantik ko Indonesia. Insya Allah lenna kopi silalo. Aja lalo makkeda, "Weh, aja mujokka bottingi pada leppako surade salah cukke." Ai tersinggung. Kalau istri tersinggung, maksudnya maressa bangkit. Tapi engko istri pandang kepala. Biasa mogi buta tangnga ulunna lakketa, iya wasa keke limakku. Magi ne tangnga ulunna, aja kamma nanappe 20, 30 purata botting, ternyata megangngi walua'na mapute na mabolo. Padahal tu tabotting baru mabolo mana mua. Magi na mega mapute, oh ternyata penghasilanna lakkenna 2 mi juta siuleng, na iyekeng cicilanna 8 juta siuleng. Maka dena mapute gemme pikkiriki iya tu. Maka sederhana. Yang terakhir, apa? Ya tona terlambat, mohon maaf. Ya, benengnge de telepon karena punna gau e pura pinoro star. Cedde ni pede terlambat. Yang terakhir, pekko carana supaya malomo dalleta ni. Nasaba iya tu masumanga agi-agi ijama, rimonri purata botting malomo dalle, tellu syaratna. Yang pertama, mesti makanja passempajang. Dan saya yakin idi engka hadir terlambat manenni sempajang. Betul. Magi wissengngi apa nappaka lo jokka masigi esa, engkani tauwe tudang ko baru gue. Wah, ubuccuni mabbala. Namo de nalle 100 terpaksa. mo pada ri 100. Berarti namo ustaz ini to pada sempajang. Nah, pada-pada ni. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yekko makanja sempajatta, insya Allah malomo dalletta. Kenapa muncul air Zamzam di dekat Ka'bah? Itu karena doa Nabi Ibrahim, "Rabbana liyuqimus shalah." Ya Allah, agar mereka mendirikan salat. Ketika suami salat, istri salat, anak-anak salat, maka insya Allah namo aga tajama malomo dalle nawerekki Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua syaratna, narekko meloki malomo dalle tanri, mappamulai essoe aja lalo tabelle beneta. Makkotoparo ji benewe aja to tabelle lakketa. Saya tanya ibu-ibu, biasa gora tabelle lakketa, Ibu? Oh, Ibu. Biasa tabelle lakketa? Biasa. Tapi biasa toki ga nabelle lakketa? Siballe-balle na tu. Iya musi balle-balle na pada salama. Yang ngarang ini sekecil apapun jujur. Ya harus ada kejujuran. Ketika tidak ada kejujuran, maka alamat setiap kebohongan akan menutup pintu rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ketiga, yang terakhir, narekko ki malomo dalleta, mappamula essoe, jangan bedakan antara orang tuamu dengan mertuamu. Tapakalebbi tomatoatta, tapakalebbi matoatta, nasaba mega kejadian, purana pabbotting ananae, terri marenni-renni indoe, terri marenni-renni amboe, magai, we kasi anakku, ri wettunna deppa nabotting makanja koiya, na yeka pura upallakkai, pura upabbene, magi nabencika. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki mita to nabenci matoanna? Tegi monro. Yang penting tanya to idi. Dengarangi di etana napassikola tu. Gangkana ko cantik di matanya, lalu ko lamar, setelah menikah denganmu, cennya ambo indokna nawere, nasunga nasesaka kamu suami. Begitu pula sebaliknya, Ibu, oh, Ibu, tangnga-tangnga itu matoatta. Etana napiara lakkaita. Gangkanna sialaki, purata siala cennya ambo indokna tappa nadaftar menre Mekah. Niga pale benena? Cennya ambo indokna nawerekki, cennya ambo indokna nalinga waju baru, niga pale kamu istrinya. Maka Ibu sekali-kali padangi lakkaita, Deng. Alhamdulillah engka 7 juta elli sapi onna ele'e. Taroni wala 2 juta uparikantongi, iyaro 5 juta talanni kasi matoakku nabalanca. Kira-kira Ibu tulle mo mappakkero? Tulle mo? Yeko de tulle, pajeni maccaramae. Saya kira itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup dengan doa, semoga kedua mempelai Allah berikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim.